apa adab yang harus dipakai oleh setiap orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada 12 adab, walaupun tidak menjadi syarat, tapi ketika seorang hamba memakai adab ini karena jadiran, tentu dia akan menjadi sangat pantas untuk mendapatkan ijabah. Yang pertama adalah ayyakuna ala taharatin. Dianjurkan orang yang berdoa, bila berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya lebih pantas untuk diijabah doanya, hendaklah ayyad'u Allah ala taharah. Dia berdoa dalam keadaan suci. Memang tidak menjadi syarat seseorang berdoa harus dalam keadaan suci, tetapi dalam keadaan suci lebih afdal. Karena itulah makanya dalam keadaan suci berdoa itu, para ulama mengatakan orang itu memakai adab yang sempurna apabila dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dalilnya adalah lima rawa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anna Aba Amir awsahu, Abu Amir mewasiatkan atau berpesan kepada Abu Musa an yuqri'an nabiyya as-salam wa yaqula lahu istaghfir li. Nah, apa dalilnya? Afdalnya atau adab yang sempurna seorang berdoa itu lebih baik dalam keadaan berhuduk, yustahabbu, disunnahkan, adalah berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim. Abu Amir suatu kali berpesan kepada Abu Musa. Abu Musa tidak bertemu dengan Nabi SAW. Kemudian apa pesannya? Iqra' minni salam, atau salimni, tolong sampaikan salam saya kepada Nabi SAW. Wa yaqul lahu, dan tolong mintakan kepada beliau, istaghfir li, mintakan ampunan untukku. Nah, wa dzakara al-qissah, kisah tersebut diceritakan oleh para ulama hadis. Kemudian Abu Musa ketika berjumpa dengan Nabi SAW menyampaikan pesan Abu Amir itu. Abu Amir menyampaikan salam dan minta agar didoakan supaya ia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian tatkala Nabi SAW mendengarkan itu, qala, kata, thumma dzakara Abu Musa dzalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, kata Nabi, fada'a bima'in, beliau meminta agar didatangkan air, fatawadda'a, dan Nabi berwudu, thumma rafa'a yaday, kemudian Nabi mengangkat kedua tangan beliau, faqala, dan beliau berkata, Allahumma ighfir li Ubaidin Abi Amir, ya Allah ampunilah Ubaid Abi Amir. Jadi nampak di dalam kisah itu yang diriwayatkan oleh Abu Musa, ketika Abu Musa menyampaikan pesan Abu Amir, menyampaikan salam, kemudian meminta agar Rasulullah SAW mendoakan Abu Amir, memintakan ampunan kepada Allah sebagaimana pesan dari Abu Amir kepada Abu Musa, Rasulullah mengabulkan. Tapi sebelum beliau menadahkan tangan bermohon, ya Allah ampunilah Ubaid Abi Amir, ampunilah dia, sebelum itu apa yang dilakukan oleh Nabi? Beliau meminta tolong bawakan air. Setelah air didatangkan, fatawadda'a, dan beliau berwudu.
Setelah berwuduk baru kemudian rafa'a yadai, beliau mengangkat kedua tangan beliau dan baru beliau berdoa, Allahumma fir li Ubaid, ya Allah ampunilah Ubaid Abi Amir tersebut. Dari sanalah para ulama mendapatkan petunjuk bahawa apabila seseorang ingin menyempurnakan kaifiatnya di dalam berdoa, hendaklah dia pergunakan adab ini. Apa adabnya? Ayyakuna ala taharatin, hendaklah dia dalam keadaan bersuci. Itu bukan berarti kalau tidak bersuci doa tidak sah, bukan begitu maknanya. Bekola tiba nak berdoa kerana ia auto angkot batal lu duduk balik lu pulang balik tu pai lu balik ke berdoa batal mu tak jadi ke pasar gara-gara itu. Ini adalah adab kesempurnaan. Tentu ini akan lebih baik kalau seseorang yuhafiz, senantiasa menjaga wuduknya. Jadi menjaga wuduk tu banyak kegunaannya. Walaupun banyak kita pemalas memelihara wuduk itu. Kalau sudah batal wuduk dari subuh, bekose zuhur bau duduk balik. Padahal al-muhafazah alal wuduk, memelihara wuduk atau ad-dawam senantiasa berada dalam wuduk, banyak faedah. Di antara faedahnya apabila dia berdoa kepada Allah, maka dia berdoa dalam keadaan memakai adab yang sempurna. Nah, bahkan wa kadzalika yatasawwak in tayassara, jika memungkinkan bahkan sebaiknya dia bersiwak dahulu, sok gigi dulu. Nah, kesempurnaannya lianna ad-du'a ibadatun bil lisan fa tanziful fammi inda dzalik adabun hasan. Karena doa adalah ibadah dengan lidah, maka membersihkan mulut ketika akan melakukannya tentu adalah merupakan adab yang baik. Nah, in tayassara, jika memudahkan, kalau tidak ada masalah. Sebaiknya adalah ya tawaddu, berwuduk dia.